Wah. Kemana? Aduh. Aduh. Enggak lah. Digigit. Emang iya. Kakak digigit. Ayolah, danehan. Coba siap-siap ya teman-teman. Apa ini kak? Mau masuk. Wah. Mau yang bikinnya mau ada. Tiket masuknya teman-teman 5.000. Nih dikasih wortel sama abangnya. Bayarnya 5.000 satu orang. Tuh. Tuh, kakak. Mana deh makannya deh? Wortel ya? Yuk kasih. Di mana? Oh tuh nih tuh sama kakak diajak. Mana kak makannya kak? Wortel ya. Mana kelincinya? Ayo kak. Kakak nyari kelinci ya? Nih kak. Tuh. Aduh. Kasihnya satu-satu, Dek. Disap-usap deh kelincinya, Dek. Pede. Tuh, dia dimakan. Kakak sini. Ini. Iya, biar. Ayo, Kak, kasih, Kak. Ini galak sih. Kelinci ngadep sini dong, kelinci. Woi, kamu lihat ibu aku nggak sama nenek? Wah, Kemana? Mana? Aduh. Enggak lah. Digigit. emang iya. Kakak digigit. Coba ya. Iya, Kak. Itu tuh. Di sini mana, Dek? Dek, si Mam, Dek. Ini digigit pun jorok. Mom ya. Tuh. Wah. Masuk ke rumah. Hei, kelinci. Ya, kabur yang satu. Tinggal yang ini nih, teman-teman nih. Kasih, Dek. Ayo, megang. Lagi, Dek, kasih, Dek. Jadi rumah masih bisa. Dimakan. Ya udah taruh biarin, geletakin aja, Kak. Duduk yang usap-usap nya. Usap. Bapaknya digigit nih. Digigit. Enggak, taruh situ makanya geletakin aja tuh. Taruh di sini, taruh itu taruh. Ini Mam kan. Warna apa itu, Dek, kelincinya, Dek? Coklat tuh. Swat. Ambil deh wortelnya, kasih deh. Kasih deh, suapinin. Kelinci bilang. Usap-usap ini, usap-usap. Enggak, Kak. Kelincinya baik. Kasih deh. Ambil wortelnya. Dede berani ya? Dia kenapa, Dek? Mau ya, Mam. Hai, bagi wortel dong. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Mana ayo ayo. Ya udah ya di sini memang. Gak apa-apa deh. Ayo. Usap-usap kak. Itu duduk. Warna apa itu dek kelincinya dek? Hitam. Hitam apa? Hitam putih ya. Imam. Jadi duduk situ. Usap-usap biar nggak pergi. Taruh aja tadi mam. Usap-usap dek. Kamu hitam. Kasih lagi deh wortelnya dek. Itu ambil tuh wortelnya. Sodino. Oh mana? Oh iya. Mau dimakan sama kelinci yang itu ya? Udah kelinci makan yang kenyang ya. Tidur. Wah, ini tigaan. Ih, so sweet. Ini kelincinya lagi pada tidur nih teman-teman. Dianya tidur deh, ngantuk. Sapu-sap kak. Kelincinya warna hitam teman-teman. Sapu-sap. Dikasih makan lagi deh. Kasih makan lagi. Mau kemana kak? Oh, kepleset. Oh iya. Wah, ada dua. Kasih kak. Oh my god, kelinci. Jangan digituin. Sapu-sap kak. Makan itu deh. Mama megangin kupingnya. Lucu ya. Nih, ini yang hitam, yang putih nih teman-teman tuh. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, a everywhere.